tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav muaj ib zaj me neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias ntsej muag zoo sib thooj, siab zoo tsis sib xws, coj los hais rau peb sawv daws tau mloog ua ib qho kev lom zem xwb. Ntawm no kuv hu ua Tswb Neeb. Kuv zaj neej neeg no tshwm sim rau xyoo 1977 yuav mus rau 78. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus me tub hlob. Kuv txiv nws tau tuag thaum kuv muaj li 9 xyoos tej ntawd lawm. Ces kuv niam kuj tsis tau laus thiab, lub sij hawm ntawd kuv niam kuj tseem hluas. Ces kuv niam kuj tau mus ib rog mus ua neej rau tom ntej. Tab sis kuv niam kuj mus yuav txiv nyob rau hauv peb lub zej lub zos ua ke hauv thiab. Ces kuv muaj peb nyuag muam tab sis ib tug ces ho xiam lawm, ces tshuav ob tug me yau. Ces kuv niam kuj coj nrog kuv niam mus rau tom ntej ib tug, ces lawv kuj muab saws nrog kuv niam mus lawm, ho muaj ib tug ces nws kuj mus nrog kuv niam nyob es loj mam rov los. Ho kuv ces kuv yog ib tug tub, ces kuv txiv hlob lawv kuj kam kuv mus nyob thiab. Nyob ib txhia tom kuv niam ces ho ib txhia los nyob tom kuv txiv hlob lawm. Tus txiv hlob ntawd mas kuj tsis yog txiv hlob uas yog kuv txiv tij laug, kuj tsis yog kiag thiab. Kuv txiv thiab tus txiv hlob no mas nkawd yog tij yug kwv yug xwb. Ces kuv pheej mus mus los los ces zoo nkaus niam hlob tsis tshua nyiam yus thiab. Zoo nkaus li yus pheej mus pab yus niam ib txhia, ces yus ho los pab niam hlob lawm ib txhia los zoo nkaus li txiv hlob ces nws kuj tsis hais dab tsi thiab, tab sis niam hlob ces nws kuj ho yws yws cem cem thiab, ces yus xav xav ces ab kav liam lauj, yus niam los twb mus ua ib rog neej tom ntej lawm thiab, ces puas chawj yus mus tsawg me ntsis tso ho nyob es ho pab txiv hlob lawv txiav taws los ho de zaub noj zaub npuas tej. Ces kuv nrog txiv hlob thiab niam hlob lawv nyob, lawv yeej hlub thiab tab sis yeej yuav tsis npaum li yus niam yus txiv yug yus txom txom nyem. Ces lub sij hawm ntawd kuv nyob los tau muaj luag luag ob xyoos, ib xyoos ntau yuav luag ob xyoos ntawd ces kuv twb los mus loj tawm tiav ib tug me nyuam tub hluas li yuav luag 11 xyoos tej ntawd lawm. Cov me nyuam nyob Nplog teb mas 11 xyoos mas paub paub tab lawm na. Ces tseeb tseem muaj ib tug kwv tij nyob, nws niam nws txiv nyob hauv peb lub zos hauv. Tab sis tus tij laug ntawd no mas xyov nws twb ho khiav lub sij hawm twg los mus rau sab Thaib lawm. Ces thaum yus nyob ntawd ces mam li ho pom nws rov qab los mus hais tias los tos nws niam thiab nws txiv lawv. Ces lawv los ces lawv kuj los hais tias yog leej twg nrog lawv mus no los lawv kuj kam coj thiab. Tsuas yog them me ntsis nyiaj rau lawv ces lawv kuj kam coj thiab. Ces lawv kuj yuav tau ib co nyuag plab yas coj los mus muag. Muag tej hom zoo, tej hom zoo ces yog ib choj nyiaj tawm, ho tej hom tsis tshua zoo no ces ib lub no ces ib choj nyiaj. Ces kuv niam txawm hais kuv tias, me tub, yog lawv kam coj no ces cia kuv mam li yuav ib lub nyuag plab yas seb koj puas nrog lawv mus Thaib teb os. Es koj nyob los koj txom txom nyem, koj txiv tuag lawm es koj txom txom nyem thiab, nrog niam hlob thiab hlob lawv nyob los lawv yeej hlub hlub kawg, tsis paub hais tias tom ntej no muaj tsov muaj rog es tsam muaj ib lub sij hawm es peb ib leeg tau mus ib qho, koj niam coj tsis tau koj nrog koj niam es kuv tus me tub yog txom txom nyem nawb mog es hais txiv hlob lawv tso, es yog kam no ces koj mus Thaib teb tso, koj mus nrhiav tau kev kom koj pom qab kev tso es koj mus xyoo puav, es yog koj loj no ces koj mam rov qab los tos peb no es nyaj txiv hlob nkawd yuav kam thiab no ces Kuv niam txawm hais ntawd rau kuv ces kuv tias ua li mas niam, yog li ntawd ces cia koj mam li hais hlob seb hlob thiab niam hlob nkawd ho puas kam thiab no ces xyov peb mus ua teb ces kuv niam ho hais rau hlob thiab niam hlob nkawd ces hlob los hlob kuj siab zoo thiab, hlob tias, Ab, mus ces nws mus nws mas lub niag teb chaws kub kub li no thiab ces mus los nws mus nws. Es peb los peb lam nyob lug toj lug pes li no thiab xwb es no yog muaj txoj hau kev los peb yuav mus tab sis mas niam hlob wb los wb tshuav peb nyuag me nyuam me thiab es ntshe lawv tsis kam coj peb. Lawv yuav coj cov loj loj thiab lawv yuav coj cov uas niam txiv tab tab seeb uas tsis muaj me tub me nyuam thiab xwb no ces cia me Tswb Neeb mus los mas no ces hlob nkawd kuj hais li ntawd thiab ces kuv niam thiaj yuav tau ib lub nyuag plab yam rau kuv. Ces kuv niam thiaj li cub tsuag tsuag tau ib co mov. Ces kuv niam muab coj mus ziab, kuv niam muab daim lev thab tsuag tsuag ces kuv niam muab ziab. Muab ziab ces cov mov rov qab qhuav qhuav na, cov mov rov qab qhuav qhuav ces kuv niam muab ntim tsuag tsuag rau tej lub tog raj. Cov mov ntawd mas yog koj muab nws ziab qhuav qhuav li ntawd ces koj tuaj mus ces koj tshaib plab thaum twg ces koj nchuav kiag ib nyuag qho coj los tsau dej ces ib ntsis cov nyuag mov su tuaj ces tawg tawg pleb ces koj cia li noj xwb na. Ces kuv niam kuj ntim tau peb rag cov nyuag mov uas kuv niam muab ziab qhuav qhuav ntawd rau kuv thiab. Ces twb tsis muaj dab tsi nqa hlo ib daim nyuag pam thiab li ntawd ces lawv hais tias tag kis tsaus ntuj npaum no moo na, peb sib ntsib tim roob na, sib ntsib tim daim teb no na no xwb ces yus cia li lam cia li nrog lawv tuaj mus xwb lauj. Ces peb tuaj mus na, peb tuaj mus deb deb, tuaj mus tau cuaj hnub nkaus. Tau cuaj hnub nkaus ces los los nag ces tim tim nag thiab ces cov mob los mob lauj, ces tus niag uas coj peb kev ntawd los cia li mob thiab lauj. Cia li mob thiab ces peb cia li ho tuaj tsis taus, peb tuaj tsis taus ces peb los los ces peb los tshwm rau ntawm nyob ze rau sab Moos Os ntawd. Ces txawm hais tias ua no lauj, kav liam lub nyam no los nyam ntuj nag thiab ces peb los nyob ntawm no tso, lwm ib ntus tso peb mam mus, yuav rov qab txog lwm xyoo es peb mam li mus. Es tus no los los mob mob lawm thiab ces peb los nyob no ib ntus tso no ces ib co nyob ib co tsis kam nyob lauj. Ces ib co tias lawv yuav mus xwb, los nag los lawv mus. Ces hnub puav nyaj yuav tshav lawm thiab no ho. Kuv thiab tus nyuag ntawd, tus nyuag uas kwv tij los tos ntawd ces lawv los so tau ib ntus ntawd ces lawv tseem so tau muaj xya yim hnub ces lawv cia li zoo ntsis ces lawv kuj mus lawm. Ces kuv los txog rau ntawd ces kuv tseem xav xav ces kuv tseem xav lawv tham txog hais tias lawv tuaj mus es ib co tuaj mus ces Nyab Laj ho muab lawv tua nram kev lauj, ib co tuaj mus tsis dhau dej lauj. Ces muaj ib co ces lawv twb ho mus mus tau xya yim hnub ces lawv ho rov qab los thiab lauj no. Ces lawv muab hem li ntawd ces yus ntshai thiab lauj. Yus ntshai thiab ces yus xav xav tias, ab, twb txom nyem tag npaum no, tsis muaj dab tsi li thiab, yuav mus tsheej hli mam txog nrad thiab xwb yuav ua cas. Tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj kwv muaj tij, yus lam caum lawv mus xwb es yuav yog zoo. Txhob muaj mob, yog yus muaj mob es leej twg yuav saib yuav xyuas yus. Kav liam lam los nyob no ib ntus tso, yog hais tias txoj kev tsis txhob kub kub es ho txias me ntsis no los mam li maj mam lug kev zuj zus mus seb ho puas mus ze es mam li mus. Ntawm qhov ntawm peb nyob ntawd tuaj mus rau puag nram ntug dej mas lawv tuaj tsheej hli ni no na. Ces yus muab xav xav ces yus ntshai thiab lauj, cov tuaj mus li cas los muaj, tuaj mus tuag tag los muaj, ib co tuaj mus rov qab es los txog es me nyuam tuag lawm plaub tsib tug, mam dim cov niag laus los xwb los muaj ces kuv xav xav ces kuv cia li ntshai thiab lauj. Ces xyov yog ua cas ces cia li ho los txog rau ntawm lub niag zos nyob ze Moos Os ntawd ces ho Koj los mus no ntsib kuv niam ib tug niam laus. Tus ntawd mas yeej yog kuv niam tus niam laus niam txiv ib plab kiag na. Kuv niam tus niam laus niam txiv ib plab kiag ces tus niam tais ntawd mas zoo nkaus li nws kuj muaj ib tug ntxhais xwb. Tab sis mus yuav txiv lawm ces ob niag niam txiv yeej tsis muaj me tub me nyuam li no. Ces los nrhiav tau niam tais ntawd nyob ntawm lub zos Ze Mus Om ntawd thiab lauj. Ces niam tais thiab yawm txiv nkawd cheem cheem yus thiab tias, Me tub, puas chawj mas mog, lam nyob, lam nyob no ib ntus yog hais tias muaj txoj hau kev mus Hmoob yeej mus dhau dev na, neeg yeej ib sij mus ib pab, neeg yeej ib sij mus ib pab. Yog koj los nyob ib ntus koj ho tsis xav nyob no los npaj tau mam mus, txoj kev txhob kub kub no los koj mam li mus. Lub sij hawm no ces kub kub li, txhob rawm mus, Nyab Laj tua tua neeg nram kev kawg na, lawv zov zov ntug dej li, txhob rawm mus. Hais li ntawd ces kuv thiaj xav xav ces kuv thiaj tias, Yog li ntawd ces twb los paub niam tais thiab yawm txiv nkawd ces no kav liam lam los nyob ib ntus ntawd tso, es kom teb chaws txhob kub kub tso, yuav mam nrhiav txoj hau kev tuaj mus no na. Ces kuv cia li tu lus rau niag tij laug ntawd, niag tij laug uas muag plab yas rau peb ntawd hais tias, Ob, kav liam lauj, kuv los txog no lawm ces no nram kev los kub kub thiab ces nej mus nej tso, kuv so ib ntus tso. Kuv so ib ntus tso, muaj kuv niam tais thiab kuv yawm txiv nkawd ho nyob no thiab ces kuv nyob no ib ntus tso, yog hais tias muaj neeg los no los kuv mam ho los es nej mus nej, nej txhob tos kuv na. Ces kuv cia li tu lus rau cov niag Hmoob ntawd ces lawv mus lawv lawm, lawv mus lawv ces kuv cia li los nrog niam tais thiab yawm txiv ntawd nyob rau ntawm lub niag zos Ze Mus Om ntawd. Yawm txiv mas yawm txiv yeej hlub hlub yus kawg thiab, yus thaum yus nyuam qhuav los nyob ntawd ces niam tais thiab yawm txiv nkawd kuj hlub hlub yus thiab os. Tab sis mas los nyob kiag tau peb plaub hlis rov qab saud ces tus niam tais ntawd nws tsis coj li qub lawm na. Kuv los nrog lawv nyob mas kuv rau rau siab ua teb. Yus ib txwm yog me nyuam ntsuag, thaum yus nrog niam hlob thiab txiv hlob lawv nyob tom yus qub zog los yus yeej yog tus de zaub noj zaub npua, yus yog tus ev taws, yus yog tus ev nra hnyav na. Ces yus los nrog niam tais thiab yawm txiv lawv nyob ces yawm txiv hlub hlub yus thiab ces yus yeej yog tus los ua kiag ib tug tub rau niam tais thiab yawm txiv nkawd li ntag. Ces muaj liaj muaj teb los yus yeej mus ntov, thaum ntawd yus twb loj lawm na. Twb ho loj yuav muaj luag li 12 xyoos tej ntawd lawm ces txawm nrog yawm txiv mus ntov ntoo thiab yus paub paub tab tom zog li ib tug neeg laus lawm. Tej zaum niam tais thiab yawm txiv nkawd ho mus ua tsis tau teb los yus yeej mus ua yus teb li. Ces kuv los nrog niam tais thiab yawm txiv nkawd nyob ces kuv los ua kiag nkawd tus tub li tiag. Muaj liaj muaj teb los kuv mus ua teb, muaj dab tsi los kuv mus ua, muaj ntoo los kuv mus ntov. Ces kuv los ua nquag, yus loj zog lawm thiab ces yus ua tau hauj lwm npaum ib tug neeg laus na. Ces kuv los khwv ib xyoos ntawd ces kuv rau rau siab ua teb ces niam tais thiab yawm txiv peb daim liaj mas daim teb ces zoo kawg li na ces peb los muab tau ib txhab nplej, tau ib txhab nplej loj loj kawg. Ces yus xav hais tias yus twb los khwv khwv tag npaum li ntawd lawm ces nyaj tsis muaj nqaij noj los tej nyuag zaub mov tej nyuag mov thiab tej nyuag zaub de nram liaj nram teb los xwb ces nyaj niam tais thiab yawm txiv lawv yeej yuav pub yus noj thiab no na. Tab sis kuv niam tus niam laus ntawd mas nws ho tsis coj li ntawd. Nws siab me me tas zog mas nws cem yus mas cem ntsej muag dub nciab li na. Ntsej muag dub nciab li lauj, mas yus ua hauj lwm yeej tsis so li. Tej zaum koj mus ua teb koj los txog mas tshuav cov nyuag qub mov xwb. Yog cov mov tshiab tshiab lawv ua tau ces niam tais yeej muab zais lawm, niam tais yeej tsis pub yus noj. Yus yeej pom yus mus xauj xauj, yus yeej pom cov mov uas sov sov nws nyuam qhuav muab txawb cia, tab sis nws hais tias, Me tub Tswb Neej, koj los teb lawm no ces muab qhov nyuag mov ntawm es kuv tseg rau ntawm phaj tsuas ntawm koj koj noj, Es yawm txiv, wb noj tas lawm, muab qhov nyuag ntawm koj rau koj noj. Yus tias ua li mas tais no ces yus los muab xauj na has ua cas yog cov niag kub puab mov. Cov nyuag kub puab mov es zoo nkaus li nws muab dawj ntawm lub lauj kaub los es nws mam ua cov tshiab na. Ces yus ntshai ntshai niam tais lawv tsis nyiam thiab ces yus yeej tsis kam mus daus cov tshiab tom lub lauj kaub tshiab. Nws muab npog zoo zoo cia rau puag pem ib tog txee ces yus yeej los noj cov nyuag qub mov, noj cov nyuag kub puab mov ntawd xwb. Ces txij ntawd los ces niam tais thiab yawm txiv nkawd, yawm txiv los yawm txiv ua tsis tau txiv thiab. Niam tais ua li cas ces nws ua li ntawd thiab xwb. Ces kuv los nrog nkawd nyob tau luag ob xyoos na, luag ob xyoos ces no niam tais thab hlub yus kiag, niam tais ntxub ntxub yus ces cem yus tas zog. Tau ib qho qab los tsis pub yus noj li, yus tu tau tej me qaib nram teb los niam tais nqa los tua noj, niam tais yeej tsis pub yus noj li. Yus xav xav, yus tu tu siab. Kuv nco nco kuv niam tas zog, nco nco kuv niam tas zog. Niam tais thiab kuv niam nkawd zoo ib yam nkaus. Kuv niam tus niam laus ntawd mas nws zoo nkaus lub ntsej muag zoo nkaus kuv niam. Kuv niam lub ntsej muag yeej yog me ntsis, nws lub ntsej muag npawv me ntsis, thiab nws yog cov neeg ib nyuag rog dua me ntsis kuv niam. Kuv niam ho yog cov nyuag yiag me ntsis nws xwb. Mas nws zoo nkaus kuv niam li, es yus nim pom nws es yus zoo zoo siab tias yus ncaim yus niam tuaj lawm los yus tuaj nrog yus niam tais nyob, es qee lub sij hawm yus niam hu niam, tej lub sij hawm es yus hu niam tais, es yus pom nws es yus zoo siab npaum li uas yog yus niam, tab sis ua cas nws tsis hlub yus, yus mus ua teb mas yus niam mus quaj pog nram tej teb. Es yus niam xav tias ntuj, kuv niam, ua cas kuv niam los nrog niam tais nyob es niam tais nim zoo nkaus koj, es kuv pom niam tais lub ntsej lub muag es zoo nkaus koj, es niam daws tag kuv ib txoj kev nco. Tab sis ua cas lub siab lub ntsws niam tsis yog koj kuv niam, ua cas niam tsis hlub kuv li koj, es kuv niam mus seev seev li no kuv quaj quaj tas zog, es kuv quaj quaj kuv tu tu siab tas zog, es kuv thiaj xav tias yog niam tais twb tsis hlub yus ces kav liam yus lam nyob, es yog muaj neeg mus Thaib teb no los ntshe yus ua ib siab mus Thaib teb, es yus tiv tauj neeg tso, es muaj neeg mus no ces ntshe yus mus Thaib teb es puam chawj, xav li ntawd na. Ces kuv tu tu siab, tu tu siab ces kuv thiaj li tuaj nrog lawv tuaj mus rau puag tom lub niag zos puag tom Moos Om no, ces kuv thiaj tuaj mus paub ib co niam no Hmoob nyob tom no, ib co npawg nyob tom no. Ces lawv kuj hais tias lwm lub hlis lawv tiv tauj tau ib co neeg lawv yuav khiav tuaj mus Thaib no ces kuv twb xav tias yog niam tais thiab yawm txiv nkawd hlub kuv ces ntshe kuv twb yuav coj nkawd tuaj thiab, tab sis niam tais ntxub yus na. Yus ua tau tsheej txhab qoob, niam tais twb tsis ua tau zoov twb tsis pub yus noj. Es yus xav xav ces tu siab dhau lawm ces kav liam puam chawj, cia kuv khiav kuv mus, twb tsis yog yus niam yug yus thiab, luag twb tsis hlub yus ces puam chawj no na. Xav li ntawd ces kuv tiv tauj tau ib co npawg nyob rau sab nyob tom Moos Om, ze Moos Om tej nqab mus. Ces kuv thiaj tiv tauj tau lawv ces xyoo ntawd ces kuv thiaj li thab qhia niam tais yawm txiv nkawd li, kuv cia li dag nkawd hais tias tej zaum kuv yuav mus pw nram teb es kuv yuav mus ua teb, tej zaum ntshe kuv teb fab fab thiab ces ntshe kuv yuav mus ntes kuv ntim ntsis txhuv tso. Kuv mus tas no ces kuv mam rov qab los xwb, dag ntawd rau niam tais thiab yawm txiv nkawd thiab xwb. Ces tuav cos tsuag tsuag tag no ob kawm txhuv ces muab ntim kiag tau ib nta hnab txhuv. Tau ib nta hnab txhuv ces nqa kiag lub nyuag me nyuam lauj kaub nyuag lauj kaub es me loos pluav ib sab na es thaum lawv ua thab ham lawv nqa es yus ua mov txaus li ob leeg noj na. Nqa kiag lub me nyuam lauj kaub ntawd thiab xwb ces cia li ris cov nyuag txhuv ntawd ces kuv cia li mus li mus nram teb xwb tiag, ncaj nraim ntawm txoj hau kev mus rau nram teb. Ces kuv cia li khiav tuaj mus ntawd mus rau ncaj nraim ntawd txog puag tom roob no ces kuv ncaim nplas ntawd kev ntawd ces kuv los mus kiag rau puag tim Moos Os lawm. Kuv tab qhia niam tais yawm txiv nkawd. Kuv khiav rov qab los mus nyob, kuv khiav los rau puag tom Moos Os tod ces kuv mam los ntsib kuv cov npawg tod peb los nyob ces twb tau muaj yog tsib rau hnub ces peb mam khiav tuaj mus Thaib. Ces tuaj txog tod ces peb khiav tuaj mus Thaib lawm. Ces peb tuaj mus tau ib nrab hlis thiab peb mam tuaj mus txog ntug dej. Peb mam tuaj mus txog ntug dej ces peb mam li, thaum ntawd ces kuv yeej tseem nqa kuv lub niag plab yas, kuv yeej tseem khaws zoo zoo thiab. Ces muaj ib co ces lawv tuaj mus txog nrad ces lawv txiav xyoob. Ces cov muaj plab yas ces ua plab yas, tab sis kuv lub niag plab yas no ces kuv muab khaws ntev ntev twb luag luag tau ob xyoos ces tus niag npawg ntawd txawm hais kuv tias, Ub, cov plab yas no mas yog koj khaws cia ntev ntev lawm no ces kam ho tsis tshua zoo lawm thiab na es koj txhob hais tias caij plab yas xwb tso, tsam ho muaj teeb meem rau koj thiab es nrog peb mus txiav xyoob thiab es coj plab yas thiab es ho khawm yav niag xyoob thiab es yog koj lub plab yas ho muaj teeb meem no los xyoob thiaj ho pab tau yus thiab no na. Ces peb thiaj mus txiav xyoob tsuag tsuag tsaus ntuj ces peb zaig tsuag tsuag xyoob ces peb thiaj li nqa los ib tav su kev peb mam los txog rau nram ntug dej. Ces peb los nyob ib hmos nrad yog kaj ntug ces tag hmo dua ces peb mam li caij nkoj swb sis tib co laus thiab tib co hluas thiab muaj cov niam txiv los cov hluas hluas lawv tsis tau muaj me tub me nyuam xwb ces sawv daws nrov swb sis rau hauv dej xwb. Ces ib chim zoj ib nyuag chim ntev loo zoj xwb ces ua cas ko taw twb chwv chwv av tim ntug dej twb los mus tshwm rau Thaib. Ces kuv thiaj khiav los mus ces kuv los ces kuv yeej ntshai ntshai ces kuv yeej fiv kuv txiv tib si kom pov hwm kuv thiab. Ces kuv thiaj khiav los mus txog rau Thaib teb ces mam li los mus ua ntaub ua ntawv ua npav Thaib nyob rau Vib Nais. Ces kuv tuaj mus nyob tau luag ib xyoos ntau nrad. Ces ho hnov moo hais tias kuv niam mob mob kuv niam lub niag plab, kuv niam noj phem phem kuv niam lub plab cia li mob mob li mob plab kem. Kuv niam noj tsis tau mov ces kuv niam tau tas sim neej lawm thiab no ces tu siab nrho, tu siab nrho twb xav tias yog kuv niam txhob tuag ces ntshe kuv nyob tso, kuv tsis ua npe mus Mes Kas tso, kuv yog nrhiav txoj hau kev rov qab mus tos kuv niam lawm. Tab sis kuv niam ho tau tso kuv tseg lawm thiab ces kuv ua ib siab, ces kuv ib siab ua ntaub ua ntawv ua xam phaj, ces kuv thiaj li ua ntaub ua ntawv xam phaj ces thiaj tuaj mus teb chaws Mes Kas. Ces lub sij hawm kuv rov qab thuaj qab me me tsis nco lawm thiab. Lub sij hawm kuv nyob rau Vib Nais ntawd ces muaj ib co txheeb ze tom qab no, lawv mam khiav ntawm lub zos uas kuv niam tais thiab yawm txiv ntawd tuaj. Ces lawv tuaj los lawv kuj qhia kuv hais tias ob niag niam tais thiab yawm txiv nkawd pais txog nram teb na, thab niam pom kuv ces nkawd nrhiav nrhiav kuv, nkawd paub tias kuv khiav tuaj mus Thaib lawm. Ces xyoo ntawd los yawm txiv muaj muaj mob thiab ces nkawd thab niam ua tau thaj niam teb, teb fab fab, ces nkawd dob thaj niam tau teb ces nkawd thaj niam teb xyoo ntawd kuv khiav tuaj lawm ces nkawd muab tau pawg niag nplej ces lawv hais rau kuv tias, Tswb Neeb, koj khiav tuaj lawm koj niag niam tais siab phem ntawd muaj muaj mob thiab ua thaj niam tau thaj niam teb ces thaj niam teb fab fab es no qhov twg do zog nplej sia qhov ntawd ces mus vuag qhov ntawd xwb na. Mus nqes qhov ntawd xwb es muab thaj niam tau cov niag nplej ntau coj los ua tau ib nyuag pawg nplej es ho yuav nyob deb ntsia, nyob deb ntsia ces peb nyob puag tim peb thaj niam teb ntsia ces luaj li pawg niag quav twm xwb a. Ces lawv mam muab qhia kuv li ntawd ces kuv luag luag kuv tias ua los ntshe nkawd los laus thiab ntshe nkawd thiaj muaj muaj mob thiab ua tsis tau thiab os no xwb. Ces yus yeej hnov neeg tham tham li ntawd qhia kuv thiab. Ces lawv kuj qhia qhia kuv txog niam tais thiab yawm txiv nkawd thiab ces kuv ua ib siab ces kuv cia li tu siab nrho ces kuv xam phaj ces kuv thiaj tuaj mus teb chaws Amelikas. Ces kuv tuaj mus txog teb chaws Amelikas no ces kuv mam tuaj mus cuv npe kuv tuaj tim no ces kuv ho muaj ib co kwv tij uas yog tus dab tus qhua. Ces lawv kuj mam li ho mus nrhiav tshawj mam ua xav pas xaws tos yus ces yus mam ho tuaj mus ces tuaj txog ces twb muaj tej xav pas xaws Amelikas hlub hlub yus, lawv coj yus mus cuv npe kawm ntawv, nrhiav tsev xauj rau yus nyob ces mam li coj yus mus xyaum tsheb es yus mam tuaj ua ib lub niag neej tshiab rau lub teb chaws no ua ntsuag txom txom nyem. Es nim no yus tuaj nyob lub teb chaws no yus mam li rov qab tig mus xav tias ntuj, sim neej no ua cas niam yog niam txiv ib plab tiag tiag tab sis tsis yog yus niam yus txiv luag yeej tsis hlub yus na, cov hlub yus ces tsawg tsawg tus xwb es no tsis yog yus niam tiag tiag ces luag yeej tsis hlub yus, tseem yog yog lub ntsej lub muag es yuav zoo nkaus li yus niam los lub siab lub ntsws ces xu deb npaum li ntuj thiab av es luag yeej tsis hlub yus, mas tu siab tshaj plaws na. Es kuv zaj me neej neeg ces los xaus li no xwb no, tuaj tham ua ib qho kev tu siab rau peb sawv daws tau mloog xwb es ua tsaug ntau rau nej sawv daws txhua leej txhua tus uas nej tseem nrog kuv mloog mloog kuv zaj me neej neeg thiaj los xaus li no thiab nawb. Es ua tsaug ntau na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, zaj me neej neeg ntawm Tswj Neeb ces los xaus li no lawm xwb es ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws txhua leej txhua tus nej tseem caum caum mloog kuv zaj neej neeg thiab kuv cov neej neeg uas kuv hais thiab. Nej tseem tuaj nias nias tiv tas rau kuv thiab tsa ntiv tes rau kuv, kuv zoo siab thiab ua nej tsaug ntau ntau kawg. Tsis muaj dab tsi ua nej tsaug, ib lo lus qhuas ua nej sawv daws tsaug xwb. Es tseem tseem qee lub sij lub hawm los mus mloog kuv tej me neej neeg thiab los ua nej sawv daws tsaug na. Es thov kom nej sawv daws txhua leej txhua tus thiab kuv peb sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo es mam sib ntsib dua lwm zaj sawv daws na, nyob zoo os.